Así luce este cafetal bien maduro, listo para la cosecha. Grano rojo, parejito y de buena calidad. Fruto del trabajo y el cuidado que le damos día a día. Desde temprano andamos revisando cada mata, viendo cómo el café ya está en su punto exacto para cortarlo. Esto no es suerte, es dedicación. Esfuerzo y amor por la tierra. Cada grano rojo representa bendición y sustento para la familia. Pronto viene la cortada, luego el despulpado y todo el proceso hasta llegar a una buena taza de café. Así seguimos trabajando paso a paso, sacando adelante este cafetal maduro. Que viva el café y la gente trabajadora del campo.